Ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче славян ҫырулӑхӗпе культурин кунӗ. Ҫавӑн пекех ҫак кун 1999 ҫултанпа Ҫветтуй Кирилпа Мефодие асӑнаҫҫӗ. Ҫавна май Раҫҫейре ҫулсерен концерт йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал Шупашкара концертпа Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ артисчӗ Вика Цыганова килсе ҫитрӗ. Вика Цыганова Шупашкарти Хӗрлӗ лапамра хӑйӗн юррисене шӑрантарса пухӑннисене савӑнтарчӗ. Вӑл эстрада тата патриотлӑх юррисен жанрӗнче ӗҫлет. Юрӑҫӑ хӑйӗн ыркӑмӑллӑх ӗҫӗсемпе палӑрать. Ҫулсеренех шалти ҫарсен салтаксене, сусӑрсене, тӑлӑх ачасене концертсем кӑтартать. Афганистанра вилнӗ салтаксен амӑшӗсене пулӑшакан акцие хутшӑнать. Чечня Республикине те вӑл пӗрре мар ҫитсе килнӗ. Юлашки вӑхӑтра Вика Цыганова Крымра та пулнӑ. Уявра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та концерта килекенсене саламларӗ. Это Родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. Это Родина моя, и делить ее нельзя. Это матушка Россия, это русская земля. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Регина Кубайкина, Александр Петров.